Nawegang ring Ratu Ida Dané sané ledang rauh nyodia. Ida Dané puniki titiang nunas mangda sané ngamargiang upakara manten ngadeg, sios ring punika tunas usul titiang mangda nglinggih. Ring Ida Dané sané wénten ring tengahing kalangan mangda sané ngamargiang upakara manten ngadeg, sios ring punika tunas usul titiang mangda nglinggih. Lantaran punika wénten raris watangan iriki ring pelataran jaba Pura Dalem Tabunan puniki. Rahina sané mangkin ampura titiang boya titiang nyumuang raga nitih tangkah asapunika. Kémaon daging sesolahan Calonarang wantah patut madaging watangan. Nika tema awinan rahina sané mangkin sida wargin titiang I Madé Swardana Yasa ngayah ngiring Ida Betara iriki ring pelataran dalem ngayah dados watangan. Antuk punika titiang nunas ring Ratu Ida Dané sané pelataran Pura Dalem, titiang nyaga nyanggra sapangrauh Ida Dané jaga mintonin titiang madué ilén-ilén Calonarang madalaran antuk watangan puniki. Menawi santukan makéh Ida Dané, para gustin titiang panembahan sareng sami iriki, kémat menawi jantos titiang malih bos-bos ring telenging sitra. Durus taler sané uning waked ring sajeroning paneluh panrangjanan, pintonin watangan titiang rauh ring sitra malih bos-bos. Sapunika taler kantos mawit, kantos ungi pamargi puniki sané wau wénten menawi manusa pada jatma sané pacang mangda nénten prasida mamargi ilén-ilén titiang puniki. Sané mangkin taler tunas titiang durus medalang kayadnyanan druéné, titiang ngiring Ida sesuunan iriki siaga nyanggra. Puniki watangan wénten. Sampunan listrik titiangé angkatanga. Puniki sampun siaga. Inggih, akadi sapunika atur titiang, kadi atur titiang wau. Yaning nénten purun iriki, durus jantos watangan titiang ring telenging sitra. Sané sampun kasudi, pacang nyanggra watangan titiang puniki, kangkat matangi.